Tad, ta' langkong, Tad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu wa jama'atah min yaumina hadza ila yaumin nahdah. Ashabal fadilah, hadratal ulama wal masyayikh, wa nakhussu bi dzikri Al-Mukarram Kiai Haji Muhammad Nawawi Abdul Muin. Beliau sebagai pengasuh Pondok Pesantren Banyuayu sekaligus sebagai Rais Syuriah PCNU Kabupaten Pamekasan. Yang terhormat, yang kami hormati seluruh majelis keluarga di Pondok Pesantren Banyuayu, alladzina sami'nahum wa ata'nahum. Yang kami hormati seluruh asatid, pengurus harian Pondok Pesantren Banyuayu yang sudah bisa hadir dalam acara sosialisasi Bahsul Masail pada malam hari ini. Dan yang kami hormati Ketua IPNU. Beliau adalah Ketua IPNU ketiga dari adanya IPNU di Pondok Pesantren Banyuayu. Ketua pertamanya adalah, nah, ketua keduanya tidak hadir, halangan. Ketua ketiganya adalah Ustaz Khairul Anam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, dengan rahmat dan taufik dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita bisa berada di tempat yang insya Allah penuh mubarakah ini, yakni di Aula 2 Pondok Pesantren Banyuayu. Ini adalah Aula MMU namanya. Jadi, Aula MM, Madrasah Miftahul Ulum Banyuayu. Cuma Nabi bâreng atanya, acaranya èsabâ' è kamma? Èsabâ' è Aula M. Shalawatullah wa salamuhu, semoga tetap tercurah limpahkan keharibaan Sang Baginda Agung Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena berkat rahmat, taufik, serta karena berkat beliaulah kita bisa diangkat dari alam kejahilan menuju ke alam yang penuh terang benderang, yakni dengan adanya agama Islam. Bi' ghulâ èbitonga sampè' tello', ta' ollè bâdâ sè abhânta, ghi. Yâ, pon ghulâ sabbhân, mon bâktona neng-neng, mon bâktona abhânta, bi' ghulâ èbitong sampè' tello', ta' ollè bâdâ sowara salaèn sowarana ghulâ. Satu, dua, tiga. Pon, ta' ollè bâdâ sè abhânta, ghi. Bismillahirrahmanirrahim. Ketika Rasulullah nèka ghi' bâdâ, Rasulullah lahir, diutus jadi nabi, maka kebenaran hanya ada pada diri Rasulullah sallallahu alaihi. Orèng Arab atanya tentang haid, langsung èjâwâb oleh Rasulullah melalui wahyu yang turun, yang kita sebut sebagai Al-Qur'an. Ya, bâgi odi' la. Kemudian para sahabat nèka atanya polè, ternyata wahyu ta' toron, maka yang menjadi dasar hukum adalah hadis. Napa hadis? Dhâbuna Kanjeng. Cek, cek. Setelah Rasulullah wafat, maka kebenaran nèka bâdâ è sadhâjâ kancana Kanjeng Nabi. Sadhâjâ sahabaddhâ Kanjeng Nabi. Dhâddhi manabi bâdâ orèng atanya, "Aghâ' napa hukumma salat tarawih?" Rasulullah la sobung, sahabat ghi' bâdâ, maka èjâwâb oleh para sahabat. Kemudian ketika sahabat nèka sobung pon, sahabat Kanjeng Nabi sèdhâ sadhâjâ, maka yang dipegang kebenarannya adalah ijma'ul ulama. Napa? Kesepakatan para ulama. Dâri kamma para ulama nèka nemmo dasar hukum? Dâri hadis sareng Al-Qur'an. Lah, samangkèn para sahabat sobung, para nabi, Kanjeng Nabi ampon sèdhâ, kemudian para ulama, Ibnu Hajar, Imam Syafi'i, Imam Malik nèka ampon sèdhâ. Terus ketika bâdâ masalah tentang agama, sèra yang akan menjawab? Sèra? Yang akan menjawab adalah ijtihadul ummah. Ijtihadul ummah, musyawarah yang dilaksanakan oleh orang, oleh sekelompok orang. Contohnya seperti bahsul masail. Jadi ketika bahsul masail kassa', empèyan nyarè solusi bagaimana caranya menemukan sebuah hukum yang ditanyakan oleh masyarakat. Masyarakat pelaku empèyan tinggal palèman nèka bâdâ pertanyaan misalnya. Dâ' kamma hukumma manabi orèng asolat, bâdâ orèng asolat, ketika asolat pas è adâ' nèka aghuli. Ketika asolat nèka è adâ' aghuli. Dhâddhi bâdâ orèng lakè' sobbhu. Bâdâ orèng lakè' jâgâ tèdung dâri sobbhu pas abhâjâng. Lah pas è adâ' nèka aghuli, ke atas, ke bâbâ, atas. Sementara è fikih, mon aghuli tello kalè nèka hukumma mabâtal, mabâtal solat. Lah Hadim Sayyidi aghuli. Aghuli ketika abhâjâng sobbhu. Sementara Sayyidi ta' sadar bahwa sè bâbâ nèka ke atas, ke bâbâ. Dâ' kamma hokomma? Nah, cara untuk menemukan jawaban dari nèka adalah dengan cara musyawarah. Ta' ollè pas Sayyidi pas ngoca', "Dinah mon tang dhi' ta' arapa jâ' essa pagghun, arapa? Tang dhi' nè'-kènè'." Ta' ollè. Anapa? Harus menggunakan keputusan musyawarah. Nah, mon è pesantren musyawarah nèka disebut dengan bahsul masail. Mon è kanto soalla ghi' pendhânan pangghâmpang. È kanto nèka soalla pangghâmpang, mon daerah Jhâbâ, dibâ'ân bâdâ undangan dâri Paiton, nèka undanganna maso' ka Banyuajuh, berhubung kanto nèka bhâreng bân acara, dhâddhi kanto ta' ngèrèng. Soalla napa? Bagaimanakah hukum syariat memberikan perspektif terkait berpindahnya ibu kota dari Jakarta ke Kalimantan yang disebut dengan ibu kota Nusantara? Nèka sè bahas, mon daerah Jhâbâ. Sehingga na'-kana' nèka mèkkèr, èsarè amusyawarah, oh, dâ' kamma hokomma mon pamarènta bherri' nganèka, bherri' pamarènta nganèka. Bahkan, ghulâ sabbhân taon 2019 nèka waktu itu perpan heboh, rèng Cèna nèka aghâbây matahari lambâ'. Dhâddhi rèng kanto nèka aghâbây pèthok, rèng Cèna aghâbây matahari. Nah, akhirnya pertanyaannya sanèka, bagaimanakah hukumnya sholat? Mon bâdâ sè bisa jawab, marèn jhungjhung. Soalla ghâmpang nèka. Bagaimanakah hukumnya jika orang itu sholat dengan menggunakan matahari buatan sendiri? Empèyan nèka rèng Cèna nèka aghâbây arè rajâ. Nèka mataharinya bisa dikontrol. Mon sobbhu sompamana èkennèng palanjhângan, dhâddhi ngennèng jâgâ, ngennèng tèdung abit. Kemudian kapan bâktona sholat dhuhur, èpettè' dâpa' langsung ka attas, langsung arèna. Abhâjâng polè. Kemudian marè abhâjâng langsung èpangallè sholat asar. Marè abhâjâng polè langsung ka maghrib. Marè polè isya èpalanjhâng, kodhu ngala' 24 jam isya'an. Bagaimana hukumnya? Hukumnya? Hukumnya tidak sah. Anapa? Dhâbuna para ulama, Allah Ta'ala nèka mewajibkan sholat dengan waktunya. Berarti mon Allah Ta'ala sè awajibaghi sholat, waktunya harus ditentukan oleh sesuatu yang diciptakan langsung oleh Allah. Padâ bân ano, padâ bân Tad Khairi seumpamana ro-nyoro. Ya, kèna asapowan bilâ, la, mon ro-nyoro biyasana èberri' pèssè bi' Tad Khairi. Biyasana? Biyasana. Pon, jhâ' griyong. Padâ bân orèng, padâ bân nèka, Allah Ta'ala makon asolat, bâktona sè menyediakan adalah Allah. Pertanyaan kedua, bagaimanakah sholatnya orang yang berada di planet Mars? Nah, nèka soalla mon è Jhâbâ. Nah, mon è kanto nèka pang ghâmpang. Palèng sè ètanya'aghi, dâ' kamma hokomma manabi orèng tèdung, dhing jâgâ sarongnga bâcca. Ya, nèka palèng pertanyaanna. Èncan sèttongnga hokomma ollè, arapa? Malem ojhân. Èncan sèttongnga hokomma ano, harus sassa, anapa? Engko' malem sè maso'. Nah, nga' nèka hokomma, hokomma dhâggi' ditemukan di dalam Bahtsul Masail. Nah, è dâlem Bahtsul Masail nèka ada empat kelompok. Kelompok yang pertama atau orang yang pertama adalah moderator. Napa moderator? Orang yang mengatur jalannya Bahtsul Masail. Misalnya, sè membacakan deskripsi masalah, nèka moderator. Kemudian, yang memberikan opsi untuk menjawab, nèka moderator. Misalnya, sè A, B, C, jhungjhung kabbhi, sèra sè pajâwâb, nèka yang menentukan moderator. Kemudian, dhâggi' lastarè musyawarah è budi, mau dipindah ke muharrir, nèka yang memindah adalah moderator. Kemudian dikembalikan lagi ke musyawirin, marè musyawarah polè, kembalikan ke musahih. Nèka yang bertugas adalah moderator. Nèka lagghu' nèka insyaallah Bahtsul Masail sè kanto. Nèka moderatornya nèka lulusan, muharrirnya nèka asatid, bân musahihna insyaallah dari ustadz luar. Pas musyawirinnya nèka santrè dari aliyah insyaallah. Kemudian yang kedua, nèka muharrir. Napa tugasnya muharrir? Tugasnya muharrir nèka merumuskan terhadap jawaban-jawaban yang disampaikan oleh peserta Bahtsul Masail. Misalnya, kasus Sayyidi sè ghi' bhuru. Èncan kelompok A, nèka hokomma ta' essa solatta. Anapa? Termasuk ghuliyân sè rajâ. Anapa? Bhârângnga rajâ. Èncan sèttongnga, enten, termasuk ghuliyân sè anu rèya, ghuliyân sè kènè'. Anapa? Mon è fikih nèka dâ' nèka, mon ghuliyân sè rajâ, nèka sakalèyan, du kalè, tello kalè, nèka hokomma mabâtal. Mon sè kènè' aghâ' ghuliyân nèka, nèka ta' bâtal. Èncan sè sèttongnga, enjâ', arè hokomma ta' bâtal. Anapa? Kènè' polana ghulina. Èngghi mon è bâs di luar kènè'. Nah, akhirnya dhâggi' dari jawaban kassa sareng muharrir nèka disimpulkan. Disimpulkan. Mon seumpamana dâriyâ perpan odi' lakar rajâ, dhâddhi ghulina dhâggi' bisa berbahaya misalnya. Mon perpan ta' odi', aghuli kèng ta' patè rajâ misalnya. Lah, nèka dhâggi' dirumuskan bi' muharrir. Dirumuskan bi' muharrir, kemudian dikembalikan kepada musyawirin. Kemudian oleh musyawirin nèka diberikan jawaban polè, lalu ditashih oleh musahih. Kemudian yang ketiga adalah musahih. Napa tugasnya musahih? Tugasnya musahih itu untuk memutuskan hasil yang dimusyawarahkan berdasarkan rumusan dari muharrir. Jadi dari jawaban itu, bi' muharrir dirumuskan, kemudian disahihkan oleh musahih, kemudian èbâcaè Fatihah. Nah, diputuskan misalnya bahwa ghulina Din Sayyidi nèka hukumnya tidak membatalkan puasa, tidak membatalkan sholat. Anapa? Ghulina bhârâng sè sèttong nèka tidak bisa dikendalikan. Mon kodhu ngaghuli, ya ghuli, mon kodhu neng-neng, neng-neng. Nah, panèka keputusan dari, anu, pon, dari NU, pon, dari NU online. Dari PWNU Jawa Timur. Nah, kemudian yang terakhir nèka musyawirin. Nah, apa tugas musyawirin? Tugas musyawirin nèka sè pertama ajâwâb. Sè pertama Ajâwâb. Sè nomer dua nèka menyanggah. Misalnya si A mengatakan tadi, "Engko' ngatèla dhibi', dhin Sayyidi rè rajâ," misalnya. Èjâwâb bi' A, disanggah, "Enjâ'. Fakta itu tidak benar. Arapa engko' mandi bân Sayyidi kènè'?" Contohnya, kemudian ditambah dengan referensi. Referensi dari kamma? Dari kitab onèng. Dhâddhi, empèyan onèng ghu-lagghu dâ' kamma carana nyarè jawaban dari permasalahan. Misalnya, compo'na empèyan, sompamana, bân malem bâdâ orèng bu-tabbhuwân ngangghuy gitar, ngangghuy sound, pas ajâgâi orèng saor. Dâ' kamma hokomma, mon dikatakan halal atau ollè, berarti diperbolehkan untuk aganggu rèng tèdung. Mon dikatakan haram, ta' bisa. Anapa? Polana ajâgâi orèng sopajâ apa? Apasa. Akhirnya dimusyawarahkan, sè bhendher jawaban sè kemma. Nah, tugas dari musyawirin nèka mencari jawaban, kemudian menyanggah. Yang disanggah sèra? Teman yang menjawab ataupun muharrir. Dhâddhi, mon è Lirboyo nèka, salah satu adab di dalam Bahtsul Masail, peserta harus berani menyanggah muharrir. Dhâddhi, muharrir sè bâdâ è adâ' kassa sanggah. Nèka mon manabi Lirboyo. Lah, sè terkenal è Lirboyo nèka santrè Madhurâ. Mon santrè Madhurâ, bahkan dikatakan oleh Kak Anwar Mansur, bagian sè Madhurâ jawab modiyân. Arapa? Mon Madhurâ jawab kaadâ'ân, masalah marè. Adâ' sè bisa nyangga. Nèka ca'èpon pottrana Tad Sibun sè bâdâ è Lirboyo. Oke, satu-satu. Nah, kemudian nèka Bahtsul Masail lastarè ghi. Kegiatan è kelas aliyah nèka terbagi menjadi dua. Yang pertama Bahtsul Masail, yang kedua nèka halakoh. Halakoh nèka bâdâ dua. Halakoh seperti yang berjalan pada tahun kemarin, nèka halakoh dhâggi' dari per setiap kelas nèka mempresentasikan kitab yang ditentukan temanya oleh wali kelas. Misalnya, è kelas 1 aliyah abahas "Walladzi yujibul ghusla sittatu asya'a", misalnya. Yang mewajibkan mandi ada enam. Yang pertama, iltiqaul khitanaini, misalnya. Atemmona, èngghi panèka. Nah, dhâggi' dijelaskan, atemmona pasunatan dua, apa ketemu di jalan, apa è attas ano, apa è kamma. Dan ini dijelaskan oleh yang menjelaskan ketika halakoh. Nèka versi yang pertama. Kemudian halakoh sè nomor dua, nèka dhâggi' dari tim Ibnu, nèka akan memberikan tema yang harus dijawab oleh musyawirin yang ada di halakoh. Jadi misalnya temanya dhâggi' untuk aliyah, temanya dhâggi' misalnya bagaimanakah peran seorang perempuan di dalam kemajuan negara misalnya. Karena ada salah satu riwayat yang mengatakan bahwasanya an-nisa'u imadul bilad, bahwasanya perempuan adalah tiang dari sebuah negara. Kalau perempuannya rusak, berarti negaranya rusak. Bagaimana tanggapan peserta nanti tentang tema ini? Misalnya, dhâggi' dari kelompok A selama 7 menit disampaikan, "Oh, kalau menurut saya, perempuan itu bisa menjadi penyemangat dan bahkan bisa menguatkan negara." Anapa? Karena Nabi Adam waktu itu pernah lemah karena tidak ada temannya. Setelah datang Siti Hawa, dia semangat. Contoh misalnya. Kemudian di kelompok yang B dibantah, "Oh tidak, perempuan itu sebenarnya membawa bencana." Buktinya apa? Karena ada hadis yang mengatakan, "Ma taraktu fitnatan min ba'di ilar rijali adarru minan nisa, minar rijali adarru minan nisa." Tidak saya tinggalkan fitnah di dunia ini yang lebih berbahaya daripada fitnah seorang perempuan. Oke, terjadi diskusi yang disebut dengan halakoh. Halakoh yang kedua nèka menggunakan tema. Yang pertama nèka sampèyan nèka halakoh dhâggi' menggunakan kitab, yang kedua nèka halakohnya menggunakan tema. Lah nèka yang berjalan nèka Bahtsul Masail dan halakoh. Kemudian untuk sanawiyah. Sanawiyah nèka difokuskan kepada diklat dan demonstrasi. Kellas sèttong sanawiyah nèka, sè ghi' buru maso' dâri kellas 3, nèka bâdâ istilahnya demonstrasi. Napa demonstrasi? Pelajaran yang empiyan pelajari di kelasnya nèka akan ditanyakan nanti menggunakan metode baca kitab. Misalnya empiyan dâri anu, dâri Amsilati, si nol sumpah mana maso' Amsilati. Kemudian Amsilati diterangkan, mubtadaun Zaidun wa hadirun, in qulta Zaidun. Nah, pas bâdâ lafat, ammal babu fasmun li nau'in mimma dakhala tahta dzalikal jinsi. Ètanya'aghi, al-babu dhâddhi napa? Al-babu nèka dhâddhi mubtada. Anapa? Isim ma'rifat di awal kalimat menjadi mubtada. Dasarnya apa? Nah, kemudian fasmun li nau'in. Fasmun kenapa itu dibaca rofa? Jawabannya menjadi khobar. Dasarnya. Allahu barrun wal ayadi syahidah. Nah, nèka yang disebut dengan demonstrasi. Napa tujuannya? Untuk mendalami yang empiyan nèka kaji di dalam kelas. Dhâddhi empiyan sè ta' onèng, ketika ètanya'aghi, sabâ' è attas panggung, kemudian sambil lalu i-share di media sosial, empiyan nèka mutlak onèng bahwasanya ketika empiyan nèka didemonstrasi, ètanya'aghi bi' ghuruna, rèng seppona empiyan sè bâdâ è compo'na kassa' onèng. Misalnya, dhâggi' si nol ètanya'aghi, èjâwâb kabbhi, rèng compo'na langsung bhunga, dâri bhungana kadhâng ghellâ' robbhu. Nèka, mon orèng rèng towa bhunga nga' nèka. Lah, dhâddhi demonstrasi sè pertama, baik nèka tingkat kelas 1 sanawiyah, kelas 2 sanawiyah, ataupun kelas 3 sanawiyah. Nah, kelas sèttong nèka yang didemonstrasi nèka Amsilati. Kelas 2 napa? Kelas 2 Jurumiyah bân Kailani. Kemudian mon kelas 3 napa? Imriti bân Kawakib. Siap Imriti bân Kawakib. Nah, nèka nyamana demonstrasi. Artinya napa? Menanyakan ulang terhadap pelajaran-pelajaran sè bâdâ è dâlem kellassa. Nèka tanya'aghi polè, èjâwâb bi' empiyan dengan dasar-dasarnya. Nah, untuk kelas SP, untuk kelas 2 sanawiyah nèka insyaallah selain bâdâ nèka, bâdâ dhâggi' pelatihan. Bâdâ pelatihan MC, pelatihan pidato, pelatihan sambutan, dhâggi' bâdâ. Nah, kemudian kelas SP nèka difokuskan terhadap latihan-latihan yang dasar. Contohnya seperti qiraatul Quran. Dhâggi' SP nèka mabâdâ lomba. Bâdâ lomba qiraah. Dhâggi' sè maca drama. Berdrama. Nah, Pak Makbul, pottrana Pak Makbul. Dhâggi' kasè lomba bagian kelas sèttong, ano, bagian kelas sèttong, kelas 2, kelas 3 SP nèka èlomba. Jadi untuk lomba bân diklat nèka untuk SP lakar. Lomba qiraah misalnya. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun. Nah, nèka dhâggi' yang terbaik lomba qiraah akan mendapatkan hadiah daripada wali kelasnya ataupun dari Ibnu dhâggi'. Kemudian selain itu, napa? Selain itu juga nèka diklat di dalam ubudiyah. Contohnya napa? Bagian nè'-kènè'en. Nè bagian sè aghâjâ' bun bârâ nè. Nèka tanya'aghi dhâggi', èbâlâi carana ngala' wudu sè bhendher, carana atayammum sè bhendher dâ' kamma, kemudian carana solat dâ' kamma, bahkan bâdâ lomba dhâggi' namanya lomba praktek solat. Seumpamana dhâggi' pas bâdâ lomba praktek solat, carana dâ' kamma, carana tahiyatul sè bhendher dâ' kamma, carana sojud dâ' kamma. Kadhâng bâdâ ketika hadiran sobbhu, nèka santrè asojud, dâri hoso'on asojud imam la manjheng ghi' ta' jâgâ. Dâri hoso', la, dhâggi' kassa sala dhâggi' dalam penilaian. Kemudian bâdâ sè manjheng misalnya, ketika sholat, ketika manjheng pas jân-onjân dâ' nèka. Jân-onjân dâ' nèka. Bhender napa enten, sah napa enten sholatta? Lah, nèka akan dilatih nanti dhâggi' ketika diklat malam Selasa, ketika empèyan kelas SP nèka hadir di acara. Makanya insyaallah dhâggi' langsung prakteknya, mon wudu langsung ka ano, ka tandon è tèmor. Dhâggi' mon tayammum dhâggi' langsung èngalaghin abu. Ta' nemmo abu biyasa, abu tomang padâ. Ma' jân bungo. Sella la celleng paghi' jân èberri' abu tomang. Paghi' teng-petteng, adâ' jiyâ. Lah, dhâggi' nèka akan dilatih empèyan, sehingga empèyan ketika palèman ka compo'on, pas bâdâ rèng compo'on nèka abhâjâng ta' ghenna, asholat ta' ghenna, bâdâ sè abhâjâng ngangghuy kecepatan 120 kilometer per jam. Sholat tarawih èkalako 4 mennit, 20 raka'at. Lah, dhâggi' bi' empèyan ètemmo, oh, rèya sala, sè bhendher harus tuma'ninah. Arapa? Ghulâ lastarè ajhâri bi' Tad Laili bân bi' Tad Zaini. Pènter empèyan, sehingga ketika bâdâ sholat ngebbhut nganèka empèyan ta' noro', jhâ' rèng kadhâng pas nyarè sè lekkas. Lah, nèka ketika empèyan malam Selasa, insyaallah, kor empèyan hadir ketika bâdâ acara, empèyan nèka ketika pulang dâpa' ka compo'on akan menjadi santri yang diinginkan oleh orang tuanya masing-masing. Amin, Allahumma. Amin. Lah, dhâggi' saompamana rama, ètanya'aghin, "Cong, dâ' remma carana wudu?" Dâ' nèka sè bhendher, Bi. È kanto nèka harus bâcca, Bi. Mon è kanto ghi' bâdâ kapo'on, berarti ta' sah, Bi. Dhâggi' èterrangaghin, èkabâlâ. Nah, la, kassa sè dhâddhi bhungana orèng towa. Karena tujuan empèyan sè pertama nèka terro orèng towa bhunga, napa terro orèng towa sossa? Dhâni kamma dhâni? Dhâni sebab ano, nèng-konèng manis kamma? La, aghâ' dhâni saompamana. Dhâni kor pènter ngala wudu, sholatta pènter, ajhâlânna teppa' dhâggi'. Maka dhâni nèka bi' tatangghâna èabâs, "Duh, na', mon santrè Banyuajuh. Sala orèngnga celleng manis. Manissa èlang karè. Sala ngahallaka bhâghus, orèngnga ghi' celleng manis." Bâdâ kadhâng orèng celleng, celleng paè', paè' letteng. Nah, dhâddhi empèyan ketika malem Salasa ta' ollè nyarè alasan sakè' tabu' jâ-kajâ. Ta' ollè nyarè alasan pelengngen, bu jâ' ghun pelengngen. Èkabâjhu' toju', pi-kopiyan, dâ'-kandhâ'ân, bârâs. Insyaallah, kaulâ yakin empèyan. Ta' ollè ketika malem Salasa, repot sè nèka, repot sè nèka, repot sè dâ'-kandhâ'ân, sabhârâng. Ah, ketika kegiatan empèyan wajib noro' kabbhi. Anapa? Sopajâ empèyan ketika palèman, ghu-lagghu onèng yang akan dihadapi dâpa' ka compo'na nèka napa. Ngartè, ghi? Lah, anapa è malem Salasa nèka semuanya sifatnya nèka praktek. Mon è lem kellas nèka teori, mon è ano, è napa? È lem Salasa nèka sifatnya praktek. Mon teori tanpa praktek nèka hasilnya nol. Padâ praktek malolo tanpa teori hasilnya kosong. Anapa? Tadâ' teorina. Padâ bân empèyan, empèyan onèng. Saompamana adhâ'âr anggur nèka nyaman napa enten? Ya. Èkabâlâ bi' kancana, kèna mon anggur nyaman. Kèng empèyan ta' pernah ngakan. Èkarassa napa enten è kanto? Ta' èkarassa. Padâ bân bâgiyân para asatid sè kanto. Nerrangaghi malolo bahwasanya mon abinè itu nyaman. Ta' bisa mon ta' praktek. Nah, makanya empèyan harus praktek. Jadi, sholat dhâggi' diteliti bi' pengurus. Ghi? Siap, ghi? Nah, mungkin saka'dinto sè bisa ghulâ sampaikan. Semoga ghulâ bân empèyan nèka ngollè barokah bân ilmu sè manfaat dâri Pondok Pesantren Banyuajuh. Amin, Allahumma amin. Dâri abdhina, jika ada kesalahan, baik disengaja atau tidak, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Hadanallahu wa iyyakum ila siratil mustaqim. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami aturkan terima kasih. Semoga apa yang disampaikan tadi bisa menjadi